Mae Exodus yn stori rhyddid hyfryd. Israel yn dod o gaethiwed yn yr Aifft ac i fewn i Wlad yr Iddewig. Ond ganrifoedd wedyn, ymhen arall yr Hen Testament, cafodd Israel ei gorfodi i adael ei tir a mynd yn gaeth i Babylon. Gair y Beibl am yr alltudiaeth hyn yw'r gaethglyd. Mae'n un o'r adegau tywych hynny lle mae'r gwaelod yn disgyn allan o fywyd. Dych chi wedi bod yn fanna? Tydi'r Beibl ddim yn cuddio dioddefaint yn y gornel a chymryd arno fo popeth yn iawn. Mae'n onest iawn am sut da ni'n teimlo pan mae bywyd yn chwalu. Falle mae'n alltudiaeth ni ydy colli swydd, profedigaeth, colli arian neu salwch difrifol. Da ni gyd yn profi hynny mewn bywyd rhyw ffordd. Ond y peth pwysig ydy sut da ni'n delio gyda go. Mae'n hoes ni wedi cael ei galw yn oes pryder. Yn wyneb cymaint ansicrwydd, rydym fel pobl modern yn greaduriaid bregus sy'n dieddol o boeni ac anobeithio. Ond mae'r Beibl yn sôn am heddwch sy'n fwy na be da ni'n deall ac yn ddyfnach na'n amgylchiadau. Ysgrifennwyd yr Hen Testament yn wreiddiol yn Hebraeg. Mae yna air hyfryd am heddwch yn Hebraeg, shalom. Mae'n syniad cyfoethog sy'n mynd llawer pellach na thawelwch a llanoddwch, neu fod heb straen na strygl. Mae'n adlais o stori'r dechrau cyntaf, pan oedd y byd fel yr oedd i fod. Da chi'n mynysu am hynny? Wel, mewn rhyw ffordd rhyfeddol, mae'r Beibl yn deud bod ni yn medru profi shalom, profi heddwch dwfn, hyd yn oed yng nghanol stormydd bywyd. Dewch i ni edrych ar hyn drwy ystyried profiad Israel o alltudiaeth. Mae fel doliau Rwsiaidd, y tu fewn i'w stori nhw, mae'n stori ni. Felly be allwn ni ddysgu o brofiad Israel? Yn gyntaf, fe allwn ni gael heddwch yn y stormydd. Tua 600 cyn Crist, fe wnaeth byddin Babylon ymosod ar Jerusalem, prif ddinas Israel. Fe wnaethon nhw chwalu waliau'r ddinas a gorfodi'r mwyafrif o'r boblogaeth i gerdded cannoedd o filltiroedd i Babylon yn Irac heddiw. Dychmygwch y tro yma ar golled. Wrth iddyn nhw eistedd yn y llwch, dyma gerdd yn cael ei sgwennu, gafodd yn ei wneud yn enwog gan Bomi M. By the rivers of Babylon we sat and wept. Mae can o alar yn ein gwahodd ni i ddelio'n onest am profiadau'n hunain o boen a cholled. Pan golled ffrind i mi ei dad, roedd yn deud i fod yn teimlo fel rhywun alltud oedd wedi colli popeth. Roedd fel tasa'r ddeiar dan ei draed wedi rhewi. Profiad cyfarwydd falle. Dylwn ni ddim cadw ein pwynt i fewn i ni, neu mae'n troi'n wenwyn. Yn lle hynny, dylwn ni rannu ein dacra, ein cwestiynau a'n siom gyda Duw. Mae o yn ein caru ni. Un o'r cwestiynau da ni'n ei ofyn pan mae pethau'n anodd ydy, lle mae Duw? Yr ateb rhyfeddol mae'r Beibl yn rhoi ydy fod Duw wedi bod gyda Israel drwy'r cyfan. Ei bod nhw wedi annibynu Duw dro ar ôl tro pan oedden nhw rhybuddio nhw drwy'r proffwydi, gwrthododd Duw roi fyny arnyn nhw. Pan da ni'n gwneud penderfyniadau gwael a gorfod wynebu'r canlyniadau, mae'n hawdd meddwl fod Duw wedi'n gadael. Ond meddyliwch eto, pan fyddi di'n mynd drwy lifogydd byddai gyda ti, neu drwy afonydd fydden nhw ddim yn dy gariad i ffwrdd. Paid bod ag ofyn, achos dwi gyda ti. Mae lot o bobl wedi profi hyn. Duw yn dod yn agos yn ystod adegau anodd bywyd. Felly, os da chi'n wynebu poen neu golled, galwch ar Dduw. Falle ei fod yn agosach na da chi'n meddwl. Heddwch yn y stormydd, yn ail gwelodd Israel rhywbeth arall, pwrpas drwy y stormydd. Pan mae adegau anodd yn ein taro, rhaid i ni ddewis. Gallwn lithra i hunan dosturi a rhoi fyny, neu drystio fo gan Duw bwrpas drwy'r cyfan. Pan oedd Israel yn Babylon, fe sgwennodd proffwyd o'r enw Jeremia lythyr anhygoel at y bobl yn gaethglyd. Dyma ddarn ohono. Gweithiwch dros heddwch a llwyddiant y ddinas, lle dwi wedi mynd â chi'n gaeth. Fi sy'n gwybod beth dwi wedi gynllunio ar eich chyfer chi. Dwi'n bwriadu eich bendithio chi, dim gwneud niwed i chi. Dwi am roi dyfodol llawn gobaith i chi. Os da chi'n teimlo fel rhoi fyny, mae hwnna'n neges i'ch annog chi. Hyd yn oed yn yr anrefn, mae gan Dduw gynllun a da chi'n dal hefo dyfodol. Mae hanes Daniel yn dangos sut mae hyn yn gweithio.
Cafodd ei eni yn Jerusalem, ond cafodd ei gymryd yn gaeth i Babylon. Ond yn lle rhoi fyny, fe gododd ei wasanaethu Duw tra'n byw mewn gwlad diarth. Yn wir, fe ddaeth yn was sifil llwyddiannus yn Babylon. I ddefnyddio geirfa chwaraeon, fe ddangosodd Daniel ei fod yn bosib ennill oddi cartref. Gweitha pwysau diwylliant oedd yn gwbl groes i werthoedd, fe wrthododd gyfaddawdi ar ei ymrwymiad i Dduw. Roedd yn dal i weddio 2 gwaith y dydd, hyd yn oed pan aeth hynny arwain at gael ei luchio i ffair llewod. Heddiw, da ni yn byw mewn diwylliant sy'n fwy a mwy secular, fel rhyw Babylon digidol lle mae'n anodd bod yn Gristion. Ond mae stori Daniel yn deud ein bod yn gallu ennill oddi cartref. Sdim ots pa mor galed ydy hi, mae gan Dduw pwrpas da i'n bywyda. Heddwch yn y stormydd, pwrpas drwy y stormydd, anola a ddewid y tu hwnt i'r stormydd. O'r diwedd, ar ôl byw mewn alltudiaeth am 70 mlynedd, cafodd pobl Duw fynd adre. Yna, dyma nhw'n ffeindio dinas Jerusalem yn bentwr o rwbel. Ond daeth arweinydd mawr o'r enw Nehemia adre gyda ffydd y byddai Duw yn ei helpu i ail-adeiladu'r ddinas ac adfer shalom. Pan mae popeth o'i le a bywyd ar chwâl, ddylen ni ddim setlo ar fyw yng nghanol y rwbel. Mae Duw am weld newid go iawn yn ein bywyda. Fel Nehemia, mae angen i ni gredu y gall y rwbel gael ei ddefnyddio i adeiladu rhywbeth anhygoel. Felly peidiwch rhoi fyny. Yn lle hynny, mae angen i gymryd cyfrifoldeb, gwneud cynllun a gweithio i weld pethau newid. Yn y tymor hir, gallwn weld shalom yn cael ei adfer, mae yna addewid tu draw i'r storm. Mae'r Hen Testament yn gorffen yn fuan wedyn. Mae Israel yn ôl yn ei tir, ond eto roedd cymaint o proffwydolaethau yn dal heb eu cyflawni. Dyma chi stori oedd yn dal i ddisgwyl am ei harwr. Lle mae'r un a fyddai'n sathru'r sarff? Lle mae'r Exodus newydd? Mae yna proffwydolaeth enwog yn Eseia sy'n dal y gobaith yma. Bydd brenin Duw yn dod i adfer shalom. Mae caethclyd Israel yn wahoddiad i ni. Pan da ni'n wynebu stormydd bywyd, da ni'n medru galw ar dywysog heddwch. Achos mae plentyn wedi cael ei eni i ni, bydd yn cael ei alw yn strategyd rhyfeddol, y Duw arwrol, tad yr oesoedd, tywysog heddwch.